Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wesel się, święta, nowa gwiazdo nieba, rodząca słońce, matko Twego Stwórcy. Podtrzymaj grzesznych, bądź pomocą słabym, Maryjo Święta. To Bóg uczynił Ciebie stopniem łaski, po którym zeszedł, by zamieszkać z nami. I dla nas stań się drogą wzwyż wiodącą do domu Ojca. Aniołów chóry, poczet apostołów, prorocy wszyscy Ciebie wysławiają, bo w Tobie widzą pierwszą majestatem po samym Bogu. Niech będzie chwała Bogu w Trójcy Świętej, gdyż On Cię zwieńczył zaszczytną koroną i ustanowił dla nas, o Dziewico, najczystszą Matką. Amen. Chrystus wstąpił ponad niebiosa i swoją przeczystą Matkę wprowadził do wiekuistego życia. Alleluja. Chwalcie, słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki, od wschodu aż do zachodu słońca. Niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus wstąpił ponad niebiosa i swoją przeczystą Matkę wprowadził do wiekuistego życia. Alleluja. Brama niebios przez Ewę zamknęła się dla wszystkich, a przez Dziewicę Maryję została na nowo otwarta. Alleluja. Chwal, Jeruzalem Pana, wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba, od jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje, powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Brama niebios przez Ewę zamknęła się dla wszystkich, a przez Dziewicę Maryję została na nowo otwarta. Alleluja. Maryja Dziewica została wyniesiona ponad niebiosa. Uwielbiajmy Chrystusa, którego królestwo jest wieczne. Alleluja. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie,
jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryja Dziewica została wyniesiona ponad niebiosa. Uwielbiajmy Chrystusa, którego Królestwo jest wieczne. Alleluja. Bóg tych, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Maryja została wzięta do nieba, radują się aniołowie. Maryja została wzięta do nieba, radują się aniołowie. Bóg ją ozdobił koroną chwały, radują się aniołowie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Maryja została wzięta do nieba, radują się aniołowie. Błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Alleluja. Uwielbiajmy Boga, Ojca Wszechmogącego, który postanowił, aby wszystkie pokolenia czciły Maryję, Matkę Jego Syna. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Boże, Sprawco cudów, Ty wprowadziłeś niepokalaną Dziewicę Maryję z ciałem i duszą do niebieskiej chwały Chrystusa. Rozpal serca swoich dzieci pragnieniem tej samej chwały. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Ty nam dałeś Maryję za matkę. Przez jej wstawiennictwo ześlij zdrowie chorym, pociechę strapionym, przebaczenie grzesznikom. Wszystkim ludziom udziel pokoju i zbawienia. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Ty obdarzyłeś Maryję pełnią swojej łaski. Spraw, aby wszyscy mogli się cieszyć obfitością Twoich darów. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Zjednocz swój Kościół w Twojej miłości. Niech wierni trwają jednomyślnie na modlitwie z Maryją, Matką Jezusa. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Ty ukoronowałeś Maryję na Królową Niebios. Spraw, aby zmarli radowali się na wieki w Twoim Królestwie
razem ze świętymi. Niech w niebo wzięta wstawia się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty wejrzałeś na pokorę Najświętszej Marii Panny i wyniosłeś ją do godności Matki Twojego jedynego Syna, a w dniu dzisiejszym uwieńczyłeś ją najwyższą chwałą. Spraw, abyśmy zbawieni przez śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, przez jej prośby mogli wejść do wiecznej chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.